Ah, tu arah gundul. Ah, mamak lai kan? Ah, nan mudo-mudo kini ado ahli bahasa Indonesianyo ado buku, tapi ndak ambo baco, ndak payah gai doh cek ambo kan. Ndak paralu lo ambo baco-baco, ado ahli bahasa Indonesia lah, salasai dek nan tuo-tuo. Cuman tugas nan mudo-mudo lai magiah kekuatan kan bitu, Mak. Ya, cara mangembangkan awaknyo. Ah, dikembangkan, disisiahan atah jo bareh. Sudah itu tu, kalau memang iyo siriah, memang iyo ameh, agiah kekuatan hukum. Mako ha. Mako Siti punyo karajo kato nan ampek. Kalakuan malangga kato nan ampek, sadonyo. Tahu jo kato nan ampek. Ha. 73 pakaro tahu jo nan ampek tu. Karajo manyalah jo. 10 tahun jadi ketua LKAM, pandai lo nyo mangecek LKAM tidak ada kerjasama dengan Dinas Kebudayaan. Padonyo gedung tu buek Dinas Kebudayaan, gaji karyawan sekretaris tu Dinas Kebudayaan nan manggaji kan. Iya. Ya, capek agiah mak bahan tu, ya. Jadi, oh, iyolah. Ah, versi ma nan taragak dek mak lai? Ah. Iya. Ah. Aku ha, aku ado ko mah, salapan patah kato Katumangguangan. Ah, iya. Eh, sambilan patah kato Katumangguangan, salapan patah kato Parpatiah. Iya. Tapi ndak Parpatiah di sinan doh, Mak. Sultan Paduko jo Jatang Sutan Balun. Balimo baradiak kakak Jatang Sutan Balun tadi tu, Mak. Hah? Ndak. Indak ado dijua urang tu, Mak. Ndak ado. Ndak ado doh. Ah, itu nan di deklarasi Solok Salayo tu, Mak, 2015. 2015. Ah, kalau nan tuo-tuo di Tandikek, pernah lo tajadi deklarasi, Mamak tahu kan? Tahun 2005 kalau. Ah, ado deklarasi, kama pai naskah tu kini. Iya. Kalau ndak ambo ambiak, capek sia nan ka punyo lai. Iya. Karano kalau naskah tu kalau dibukak, banyak kepentingan nan terganggu. Iya. Ha. Ndak banyak ndak tahu tu mah, dunsanak awak jo deklarasi Tandikek tu mah. Iya. Ha, jadi ado nan saukuran di medsos, banyak nan indak. Iya. Karano nyo manyangkut kepentingan pemerintah. Iya. Ha. Kepentingan marwah bagi yang pejabat adat. Iya. Nan ka bapacik ka baliak kini, banyak beberapa hari. Bisa jo nyo, Mak. Iya. Oh, cuman modeko, Mak. Iya. Labiah rancaknyo tu, ako nan ilmu laduni ko, Mak, kalau bilang carito-carito pangajian tu, ah. Tu ilmu laduni, ndak ilmu nabi, yo dah ilmu laduni ko dah. Laduni, ilmu laduni, baketuanan ko. Ah. Ayat bertanya, ayat menjawab. Ah, iya. Indak jo filsafat menjawab ayat.